is genade en het is een geschenk. We staan er niet allemaal bij stil, maar laten we dat vandaag wel doen. Dat vandaag echt een dag is gegeven door God. En het feit dat wij hier zijn, dat laat zien dat wij een verlangen hebben naar Hem. Ons doel deze ochtend is om onze worship, om onze lofprijs aan Hem te geven. Want Hij verdient het allerbeste. Amen. Ik wil je vragen om op te staan, zodat we deze dienst al kunnen beginnen. Zoals ik net al zei, we hebben ook vandaag een doel om God te ontmoeten. Het is zo mooi dat wanneer wij ons uitstrekken naar God, dat Hij daar al staat. Niet alleen hier op zondag, maar de gehele week door. En ondanks hoe we ons ook voelen, ondanks dat we deze week hebben meegemaakt, of het nou positief of negatief is, God is er altijd. En laten we alles in zijn handen leggen en echt verwachten van Hem deze ochtend. Bidt u met me mee? Goedemorgen, Heer. Heer, dank u wel, Vader, voor de liefdevolle God die u bent. Dank u wel, Vader, voor de genadevolle God die u bent. En Heer, het feit dat wij hier staan, Vader God, is enkel door u alleen, Vader God. En dank u wel, Heer, dat u ons aanvaardt zoals wij zijn. Misschien is dat voor ons niet te begrijpen, maar wij mogen komen zoals we zijn, Heer. Ondanks alles, Vader God, accepteert u ons. Ondanks alles houdt u van ons, Heer. En daarom willen wij onze liefde ook teruggeven aan u, Vader God. Wij willen die liefde ook beantwoorden, Vader God. Dus Heer, ga uw gang, Heer God, deze ochtend. Heer, spreek door ons heen, Vader God. Spreek door de spreker heen, door Michael Tan hier deze ochtend, Heer. Heer, ik bid, Vader God, dat het niet zomaar een dienst zal zijn als elke zondag, Heer. Maar dat u vandaag ook weer bijzondere dingen zult doen, Heer God. Want Heer, de wonderen zijn niet alleen van vroeger uit de Bijbel, maar ook deze dag, Vader God. Ook in deze tijd doet u nog grote dingen, Heer. En wilt u ook wonderen verrichten, Heer God. En Heer, wij willen ons focussen op u, Vader. Als er ook maar iets is wat ons in de weg zit om volledig tot u te focussen, Vader God. Heer, neem het weg in Jezus' naam, Heer. Want we willen opkijken naar u, Heer God. We willen volledig doelgericht zijn naar u toe, Vader God. En Heer, we willen uitkijken en openstaan voor datgene wat u wilt doen deze ochtend, Heer. Dus Heer God, ga uw gang, Heer. Heer, ik bid, Vader God, dat we alles wat we kennen, alles wat we weten, los mogen laten. Heer, we open mogen staan voor het nieuwe wat u wilt geven, Heer God. Dank u wel, Heer, voor uw liefde, Heer God. Voor uw trouw, Heer, voor uw genade, Heer. Voor uw kracht en voor uw hulp, Heer God. Elke dag weer opnieuw, Heer, staat u daar voor ons. Op dit moment, Heer God, willen wij zeggen, Heer, ga uw gang. Doe uw wil, Vader God. Minder voor onszelf, maar meer voor u, Heer God. Dank u, Heer God, nogmaals, Heer. We kunnen u nooit genoeg danken, Heer. En ieder die dit gelooft, zegt samen met mij. Amen. Het is ons doel vandaag om dichter bij God te komen. En laten we dat ook met het volgende lied zingen. Terwijl muziek alvast begint met spelen. Groet elkaar links en rechts. En zeg tegen elkaar fijn dat je er bent. Met heel ons hart, met
Voor
U geeft ons zoveel, Heer, en wij schieten zo vaak tekort in zoveel dingen, Heer. Maar op dit moment willen we u gewoon zeggen dat wij van u houden. Wij willen onze liefde uitstorten naar u. Wij willen onze lofprijs en aanbidding willen we uitstorten naar u, Heere God. Omdat u het verdient, Heere God. U bent getroond in de hemel, de aard en heel de schepping buigen voor u. U bent gekroond in kracht en glorie, de engelen zingen voor u, u omringen.
Voor het samen zijn hier aan bouwen met elkaar. Dank u wel voor uw liefde, Heer. Dank u wel voor uw genade, Heer. Dank u wel dat je moet toegerust mogen worden, Heer. Opgebouwd mogen worden door uw woord, door u, Heer Jezus Christus, Heer. Dat we vandaag ook een ontmoeting met u mogen hebben, Heer. Wees vandaag met ons, Heer. Wees met uw woord dat een verrijking mag zijn voor ieder die het hoort, Heer. Dat het uw woord mag zijn, Jezus. Wees uit de heilige naam. Halleluja. Amen. Amen. Wauw. Wow. Mooi woord. Lijkt me zo'n mooi psalmist. Ya luar biasa puji-pujian kita pagi hari ini. Ik moet vandaag even wennen. Saya biasakan pagi hari ini. Want normaal is het mijn vaderdag. Biasanya ayah saya ada duduk di depan. Hij is vandaag niet. Dia tidak ada tempat di tengah-tengah kita. Dan besef je hoeveel een iemand voor je kan betekenen. Dan itu juga begitu yang indah sekali kalau kita mendapatkan sesuatu daripada jemaat. Als er iemand niet aanwezig is. Kalau kita tidak berada di tengah-tengah kita dan kita mendapat dorongan apa? Besefte ik net trouwens Seperti yang saya telah katakan, dat tijdens het zingen van het laatste nummer, waktu kita menyanyikan puji-pujian yang terakhir, mijn vader is er niet. saya berpikir, oh ayah saya tidak ada di tengah-tengah ini. Hij is thuis. Nee, je weet allemaal wat er gebeurd is. En voor mij is het voor het eerst vandaag. Dia ada di rumah dan kita mengetahui keadaan berjuang saat ini. Ik kom hier niet zo vaak spreken. Dan pertama kali saya berada di tempat ini dan saya juga akan berbicara. Degene die weet, ik ben volgende naar Rotterdam, live uit Rotterdam. Barangkali saudara belum ketahui bahwa Michael Tan adalah gembala sidang di Rotterdam. En groeten van de gemeente in Rotterdam. Dapat hormat kiriman daripada jemaat di Rotterdam. Ik dacht, ik ga zonder tranen doorheen, maar dat lukt niet. Nggak apa-apa. Is goed. Goed. Ja, degene die me goed kennen weten dat het gewoon Yang mengenal saya sudah mengetahui bahwa Michael sedikit suka nyanyi. Enggak, niet zo nangis dong. Ayo. Ja, goed zo. Ja, ja. Bent je klaar voor? Ya, Ja, ik ook. Kalvi album saya. Afgelopen paar weken Beberapa minggu yang lalu hebben wij veel bruiloften mogen meemaken. kita banyak yang kita alami perkawinan. En zelf in de afgelopen 2-3 weken hebben we iets van 3 bruiloften meegemaakt. Kira-kira 3 minggu lalu kita mengalami ada 3 perkawinan. Allemaal familie. Semuanya dari keluarga. Zelfs Tante Deb is niet familie geworden. Amin in de Heer. Nee, niet alleen in de Heer, maar nu via de familie Steins. Oké. Oké, word je niet blij? Blij. Oké. Amin. Amen. En we waren in één bruiloft, was dus in de Ardennen. Salah satu dari perkawinan ini mereka adakan di Ardennen, Belgia. Dat was heel mooi. Begitu luar biasa Op indah. het weer na. Op het weer na. Oh, kecuali udaranya. En op een gegeven moment werd inderdaad, tijdens de dienst werd een inzegening gedaan. Pada waktu kebaktian itu diselenggarakan dan ada pemberkatan. En heel mooi was, op een gegeven moment toen scheen de zon. Dan pada waktu pemberkatan itu dilakukan matahari terbit. Net alsof God een goedkeuring en een oogwenk deed van die eenheid. Seolah-olah Tuhan memberikan persetujuan pada saat itu. En op elke deze bruiloften Dan setiap perkawinan-perkawinan ini, gaven 2 mensen elkaar de belofte. di mana 2 orang yang sudah memberikan berjanji Dat ze elkaar voor de rest van het leven zouden samen zijn. bahwa sepanjang kehidupan mereka akan bersama-sama. Ze kozen voor elkaar. Mereka memilih satu dengan yang lain. Ze doen daar door dik en dun, door hoogte, door dalen, door met elkaar samen doorgaan. Dan apa yang mereka lakukan bersama-sama yang waktu keadaan kurang baik dan waktu baik. Van elkaar houden tot het einde. Dan mereka saling mengasihi sampai akhirnya. Het avontuur van het leven samen te doen. Dan petualangan yang mereka akan lakukan bersama-sama. 2 mensen 2 orang hebben dan op dat moment besloten dan yang telah mengambil keputusan om een nieuw seizoen samen met elkaar te beginnen. untuk mengadakan masa baru kehidupan mereka bersama-sama. Het was vast niet makkelijk om op die punt te komen.
Dan itu adalah salah satu titik yang kita harus temukan, mereka temukan. Want het gaat hier wel om twee verschillende mensen. Dan di sini katakan dua orang yang berbeda. Ieder uniek. Setiap mereka adalah unik. Ieder verschillend. Mereka berlainan. Die op een gegeven moment samen één moeten worden. Dan akhirnya mereka harus menjadi satu. Die dan bewust kiezen om samen één ook te gaan worden met hun dromen. Dan mereka sudah mengambil dengan menyadari dengan satu pilihan untuk bersama-sama. Met hun droom, met hun toekomst. Dan menjangkau toekomst masa depan mereka. Want er nog grotere dingen na te jagen dat ze alleen zouden kunnen gaan doen. Untuk mengejar masa depan mereka bersama-sama. Twee mensen die gekozen hebben. Dua orang yang memilih bersama-sama. Voor Gods aangezicht om één te worden. Di hadapan Tuhan untuk menjadi satu. Dit alleen al. Di sini adalah. Dit alleen al zal wel een hele reis zijn geweest van karakter. Di sini adalah satu perjalanan yang mereka harus hadapi untuk menjadi satu karakter. Verandering van perspectief. Yang merubah mereka cara penglihatan mereka. Keuzes die ze moesten gaan maken. Mengambil satu pilihan pengorbanan. En een risico op een gegeven moment durven aan te nemen. Mengambil satu risiko yang mereka samen door te gaan. Untuk bersama-sama mereka jalani. Het was op een gegeven moment waarschijnlijk op een dag. Dan akhirnya satu saat. Een van deze twee waarschijnlijk de man. Di sini dua orang ini yang berbeda. Deze twee waarschijnlijk de man. Ya, yang berbeda laki-laki ini. Op een gegeven moment tegen zich moesten opstellen tegenover de ander. Mereka harus memberikan sedikit menyertakan cerita keadaannya kepada satu dengan yang lain. Risico moest aandurven van afwijzing. Mereka harus berani mengambil resikonya untuk rasa tertolak. En dan die ander moest vragen, wil je met me trouwen? Dan yang satu kata, mau kamu kawin dengan aku? Dia menjawab. Ik ben al een keer gezien, mooie vrouw. Oh, ik werk. Werk? Oh, ja. oké. Dat is onwennig. Werken. Ik herinner nog de dag dat ik dat moest doen. Of heb gedaan. Saya ingat sekali waktu saat itu waktu saya harus melakukan. De dag dat ik Penny ten huwelijk vroeg. Waktu saya meminta Penny untuk menikah. Ik bracht haar naar een hele speciale plek voor mij in Arnhem. Saya mengambil satu tempat yang luar spesial di Arnhem. En ik bracht haar daar zo en we gingen op een gegeven moment ergens staan. Dan kita berdiri di situ. Ik ging toen op één knie. Dan saya berlutut. Ik weet niet meer wat daarna zei, ze zei ja. Saya nggak tahu gimana kalian itu, tapi dia katakan ya. Ik was ook helemaal te huilen op dat moment. Dan saya juga mulai menangis saat itu. Nou, ik ging kwetsbaar opgesteld. Dan saya begitu memperlihatkan saya punya kelemahan Met saat het risico dat ik afgewezen zou worden. Dan saya mengambil risiko bagaimana kalau saya ditolak. Thank God she said yes. Ya, tapi yes, ya. En we zijn toen samen een nieuw avontuur aangegaan. Karena kita akan melakukan bersama-sama perkawinan sebagai petualangan. We zijn getrouwd in het land van onze dromen in Australië. Dan dia juga mempunyai satu impian untuk berangkat perkawinan di Australia. Een land waar meestal wel mooi weer is. Memang juga dengan udara yang baik. Want zodra de eerste Nederlander binnenkwam, tapi waktu kita masuk ke negeri Belanda ini, begon te bewolken en werd regen. Mulai berawan dan berhujan. Zodra de laatste vertrok, zodra de laatste Nederlander vertrok, akhirnya mereka berangkat, yang terakhir kwam de zon tevoorschijn. Matahari itu ada. Maar dat is terzijde. We gingen een nieuw seizoen samen beginnen. Kita menemukan masa baru ya bersama-sama. En daar wil ik het nou vandaag met jullie over hebben. Dan ini yang saya akan bicarakan dan bahas bersama-sama dengan Maar ik voel saudara. dat wij als gemeente, als Lighthouse Nederland, Sebagai jemaat di Lighthouse di Amsterdam, zowel Amsterdam, Rotterdam als in Zwolle, yang berada di Amsterdam, di Rotterdam dan Zwolle, aan het begin staan van een nieuw seizoen. Ini adalah pertamanya kita memasuki masa baru. Het seizoen waar we vooruit mogen gaan kijken. Di mana masa barunya, seizoen yang barunya kita melihat ke depan. Naar het avontuur die God samen met ons wilt gaan doen. Dan di mana Tuhan mau bersama-sama dengan kita melakukan petualang ini. En om een plek te komen, samen met elkaar het avontuur te bewandelen, met elkaar. Dan bersama-sama kita menjalani avontuur ini, petualangan ini. Dat betekent ook een nieuw seizoen voor ieder hier, ieder persoonlijk, ieder deel van Lighthouse. Dan ini juga berarti bahwa ini juga berlaku untuk kita di tempat ini, untuk setiap kita pribadi. Een nieuw seizoen in u en jouw leven. Dan menemukan masa baru di dalam kehidupan kita. Een seizoen waar we samen gaan bemoedigen. Di mana seizoen baru ini, masa depan baru ini, sama-sama kita saling menolong de stappen te nemen om dat nieuwe seizoen met elkaar te bereiken. Kita saling menolong untuk mengambil langkah untuk menjangkau masa depan yang ini. Maar de vraag die jij moet stellen voor jezelf is: dan pertanyaannya untuk kepada kita sendiri. Waar ben jij nu? Waar bent u nu? Di mana saudara-saudara berada saat ini? Waar in het leven zit u nu? Di mana saya hidup saat ini? Wat maakt u op dit moment mee? Apa yang kita hadapi saat ini? Heb je pijn? Kesakitan, verdriet? Kesedihan. Heb je een overwinning behaald? Apakah kita sudah menjangkau kita punya kemenangan? geworden? Apakah kita mau menjadi sukses? Of lijkt het soms alsof een nieuw seizoen heel ver weg is? Barangkali juga kita berpikir bahwa masa depan baru itu juga masih jauh lagi.
Misschien denk je dat je het niet verdient om een nieuw seizoen in te gaan. Barangkali kita berpikir aku tidak layak menerima akan hal Of ini. misschien juist wel. Barangkali juga. Misschien is het eerlijk. Barangkali juga itu kejujuran. Misschien is het oneerlijk. Barangkali juga tidak. Of misschien denk je dat het leven niet meer mooi gaat worden dan het op dit moment is. Barangkali kita berpikir bahwa kehidupan itu tidak lagi baik mulai saat ini. Of je maakt op dit moment gewoon het beste van. Tapi kita juga kita mengambil pilihan satu, kita akan melakukan yang terbaik. Gods woord Firman Allah zegt tegen ons yang telah berfirman kepada kita dat het beste nog altijd nog voor ons is. bahwa yang terbaik itu adalah depan. Maakt niet uit waar u op dit moment staat in het leven. Tidak terkecuali dimanapun saatnya kita berada saat ini. Al zit je op een bergtop, Kalau kita berada di dalam yang tempat ketinggian of in je diepste vallei. atau juga di dalam lembah, God heeft beloofd. Tuhan telah berjanji The best is yet to come. bahwa yang baik akan datang. Hoe komen we daar? Bagaimana kita akan mendapatkan hal itu? Daar wil ik vandaag 3 punten met jullie gaan delen. Dan saya akan membahas dengan 3 pokok, 3 dingen misschien die in je denken doen veranderen. di mana 3 hal yang bagaimana kita cara berpikir kita akan Misschien berubah. 3 dingen die je praktisch kan uitvoeren in je eigen leven. Dan 3 hal yang bagaimana kita akan bisa praktekkan di dalam kehidupan kita. Zodat we elkaar kunnen gaan bemoedigen en opbouwen Bagaimana kita juga saling dapat membangun satu dengan yang lain om dat nieuwe seizoen te bereiken. untuk menjangkau masa depan baru ini. Hebben jullie zin in? Apakah saudara mau? Dat is niet echt overtuigend. Wat hebben jullie zin in? Pak saudara sudah siap? Oké, nou goed. Punt 1. Yang pertama, Overwinning. De overwinning kemenangan is binnen bereik. itu sudah dapat kita jangkau. De Bijbel zegt, Alkitab berkata, ieder die Jezus Christus aanneemt, setiap kita yang telah menerima Tuhan Yesus ook zijn Heilige Geest ontvangt. dan juga yang telah menerima Roh Kudusnya, Deze doop gebeurt ook op het moment dat we Jezus Christus persoonlijk aannemen en zeggen, God, ik heb je nodig. dan di sini katakan waktu kita pertama kali menerima Tuhan Yesus di dalam kehidupan Het kita, kan zijn dat op dat moment er iets gebeurt in je, maar iets gaat manifesteren. dan barangkali juga sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita, Of kan op een later moment. dan barangkali juga terjadi hal yang lain. Hoe de Heilige Geest al verder uitwerkt in uw leven. Bagaimana Roh Kudus mau bekerja di dalam kehidupan kita. Maar we kunnen gegarandeerd van zijn Tetapi kita diberikan satu garansi dat Jezus in ons komt wonen. bahwa waktu Tuhan Yesus masuk dalam kehidupan Door kita middel van zijn Heilige Geest. melalui Roh Kudusnya. Op het moment dat we zeggen, ja Jezus, ik ben van u. Pada saatnya kita mengatakan ya Tuhan Yesus aku Neem untuk het Engkau. over. Ambillah alih. Dat kunnen we teruglezen in Efeze 1 vers 13 tot en met Kita 14. akan baca di dalam Efesus 1 Ik heb hier de BGT ayat vertaling. 13 dan 14. Ook jullie in Efeze geloven nu in Christus. Want jullie hebben de waarheid over hem gehoord. Namelijk het goede nieuws dat hij jullie zal redden. Omdat jullie dat geloven hebben jullie de Heilige Geest gekregen. Omdat jullie dat geloven hebben jullie de Heilige Geest gekregen. Dat is het teken dat God lang geleden beloofd heeft. De Heilige Geest is het bewijs dat we Gods kinderen zijn. De Heilige Geest is het bewijs dat we Gods kinderen zijn. Daardoor weten we dat we bij God horen en dat Hij ons wil redden. Laten we God voor zijn goedheid daarom danken. Efesus 1 ayat 13 mengatakan untuk jemaat di Efesus dikatakan di dalam Dia kamu juga karena kamu telah mendengar firman kebenaran yaitu Injil keselamatanmu. Di dalam Dia kamu juga ketika kamu percaya dimeteraikan dengan Roh Kudus yang dijanjikannya itu. Dan Roh Kudus itu adalah jaminan bagian kita sampai kita memperoleh seluruhnya, yaitu penebusan yang menjadikan kita milik Allah untuk memuji kemuliaannya. En iedereen weet zelf, hij of zij jou Jezus Christus heeft aangenomen of niet. Dan kita semua di tempat ini sudah menerima Tuhan Yesus. Persoonlijke keus. Itu adalah satu pilihan pribadi Maar op het kita. moment dat je die keuze maakt, Dan Tuhan kita telah memilih pilihan itu. ontvangt u Gods Heilige Geest. Dan waktu kita memilih itu kita menerima akan Roh Kudusnya. Nou, onze redding wordt als bestempeld door de Heilige Geest. Dan kita punya keselamatan dimeteraikan oleh Roh Kudus. En zodra de Heilige Geest in ons komt wonen, Pada saat waktu Roh Kudus berdiam di dalam hati kita. en dit is mijn favoriete vers, Handelingen 1 vers 8. Ini adalah ayat yang saya sukai, Kisah Rasul 1 ayat 8. Staat er dan, maar wanneer de Heilige Geest over jullie komt, Dikatakan sini waktu kita menerima kuasa Roh Kudus datang kepada kita, zullen jullie kracht ontvangen. kita mendapatkan kuasa, kekuatan dari Tuhan. Kracht ontvangen, jongens. Kuasa, Meisjes, saudara-saudara dames, sekalian. heren, mannen, vrouwen, broeders en zusters. Saudara-saudara Bapak Ibu, We ontvangen namelijk dezelfde kracht die Jezus Christus uit de dood heeft doen opwekken. kita menerima kuasa yang sama yang waktu Tuhan Yesus terima waktu dia bangkit dari maut. Dezelfde kracht die Jezus had om zijn bediening te kunnen uitvoeren hier op aarde. Kita menerima kuasa yang sama waktu Tuhan Yesus melakukan pelayanannya di En dalam deze kracht dunia. woont dan nu in ons.
Dan juga kuasa itu di dalam kehidupan kita. En het is uiteraard een dagelijkse reis die we dan samen met Jezus nemen. Dan oleh sebab itu waktu kita menerima Tuhan Yesus, Want het is uiteindelijk een relatie. dan akhirnya itu adalah satu hubungan, En een relatie die we te onderhouden. dan satu hubungan yang kita harus bina. Het mooie is Yang terindahnya dat wij de Heilige Geest permanent ontvangen, zegt God. bahwa kita menerima saat itu Tuhan Roh Kudus. Het is genade. Itu adalah satu kasih karunia Maar we anugerah. moeten wel die relatie onderhouden. Tapi hubungan itu harus kita Want als lakukan. we die Heilige Geest ons Jaga. laat doen uitwerken. Karena kalau kita tidak lakukan itu tidak akan bekerja. Als we de Heilige Geest een talent en zijn gift aan ons wil doen uitwerken. Kalau Roh Kudus telah memberikan kita talenta untuk melakukannya, Dienen we die relatie te onderhouden. dan kita juga harus membina hubungan itu. Net zoals een man en een vrouw in een huwelijk. Dan juga dengan seperti suami istri dalam perkawinan. Kiezen om samen hun leven te delen. Mereka sudah mengambil keputusan untuk membagi di dalam kehidupan perkawinan mereka. Is het en blijft het Yang satu adalah een dagelijkse keus. ada satu pilihan, Setiap hari. pilihan setiap hari Om je relatie te versterken en op te bouwen. untuk mempererat, memperkuat hubungan ini. Als mijn vrouw en ik. Kalau orang yang menikah, Nee, als mijn vrouw en ik. oh sorry, Dat is Penny en ik. kalau seperti istri saya Penny, Het eerst het huis verlaten. kalau dia meninggalkan rumah, 's ochtends als we naar ons werk gaan. kalau dia pergi ke tempat kerjanya pagi hari, Dan komt de een de ander even snel een zoentje geven. dan mereka memberikan dengan cepat Normaal gaat zij als eerst weg. kasih cium. Tapi biasanya Penny yang lebih dulu En ik kasih. lig nog in bed. Karena mereka masih ada di tempat tidur. Ik krijg een kus. Aduh, saya dapat cium hari ini. Ja, dat schatje. Ya, Schat. Maar voor sommigen is dat dus eigenlijk misschien een klein gebaar, dat kusje. Tapi barangkali untuk kita, beberapa orang kita pikir itu adalah satu tanda. En voor anderen misschien maakt het een heel groot verschil. Tapi yang satu lagi itu membuat satu perbedaan. Hoe dan ook. Dan apa juga, Het bouwt wel je relatie op. kita membina hubungan itu. Het toont waardering. Dan kita menunjukkan bagaimana kita saling En je menghargai. kiest die om dan kort even de tijd te nemen om anders te Dan kita waarderen. memilih untuk beberapa saat saja untuk satu dengan yang lain kita saling menghargai. Aandacht te geven. Dan juga memperhatikan. Dus wanneer we de Heilige Geest ontvangen, Jadi waktu kita menerima Roh Kudus itu, dienen we deze relatie ook te onderhouden. dan kita juga harus membina hubungan ini. En te versterken en te Dan, verdiepen. dan juga memperkuat sehingga menjadi baru kembali. Door tijd te nemen met hem. Dan juga mengambil waktu dengan dia. Dat kan je door middel van een gebed doen. Dan barangkali juga melalui doa. Een tijd, Bijbel te lezen, studeren. Dan waktu barangkali saat teduh. Dan juga saat membaca firman. Gewoon een moment te kiezen om alleen te zijn met God. Dan juga barangkali kita mengambil satu pilihan untuk berdiam diri bersama En Tuhan. met die Heilige Geest Karena dengan Roh Kudus itu ontvangen we kracht. kita menerima kuasanya. Kracht dat lijkt naar overwinning. Dan kita menerima kuasa untuk Die menjadi we kunnen kemenangan. behalen over onze ziekte, Sehingga kita mendapat kemenangan dari Over onze penyakit kita, zondes. dengan dosa-dosa over kita, onze tekorten, dengan juga barangkali kekurangan kita, onze financiële dan situatie, juga dengan situasi ekonomi kita. over elke situatie op dit moment meemaakt, Dan setiap saat apa yang kita alami is saat de ini, overwinning nabij. karena itu kita sudah mendapatkan kemenangan. Want wij hebben de Heilige Geest in ons. Karena ada Roh Kudus dalam En met de kita. Heilige Geest hebben wij kracht. Karena dengan Roh Kudus kita menjadi kuat. Dus zeg tegen de buurman, buurvrouw, de Katakan overwinning is dengan nabij. tetanggamu bahwa kemenangan itu sudah kita jangkau. De overwinning is nabij. Kemenangan itu kita sudah jangkau. Yes, dan het volgende. Dan yang berikut ini, Stap uit je boot. kita keluar dari Oh, heel perahu. vaak hoor je dit. Apa sering kita sudah dengar? Hè? We zijn dus in staat met de Heilige Geest in ons. Kita sudah mengambil langkah untuk bahwa Roh Kudus ada dalam kehidupan kita, Om eigenlijk uit onze comfortzone te stappen. supaya kita keluar dari kebiasaan atau comfort zone kita. Het is een plek waar we niet meer op onze eigen kracht kunnen gaan bouwen. Di mana satu tempat yang kita tidak bisa dibangun atas keinginan kekuatan kita, Maar God 100% nodig hebben. tapi di mana kita memerlukan Tuhan 100%. Het is ook hier dat God zijn glorie kan tonen door ons heen. Sehingga Tuhan dapat memperlihatkan itu kepada kita. En we kunnen leren van een heel bekend verhaal Dan kita juga banyak belajar dari kisah-kisah yang terkenal van Petrus. dari Petrus, Maar hij liep over het water. di mana dia berjalan di atas air. Matthäus 14 vers 28 tot en met 30 staat er dan. Matius 14 ayat 28 sampai 30 dikatakan Petrus antwoordde. bahwa Petrus telah menjawab. Lees wel een keer, sorry. Petrus antwoordde, Heer, als u het bent, zeg me dan dat ik over het water naar u toe moet komen. Hij zei, kom. Petrus stapte uit het boot en liep over het water naar Jezus toe. Maar toen hij voelde hoe sterk de wind was, werd hij bang. Hij begon te zinken en schreeuwde het uit, Heer, red me.
Matius 14 ayat 28 mengatakan, lalu Petrus berseru dan menjawab dia, Tuhan, apabila Engkau itu, suruhlah aku datang kepadamu berjalan di atas air. Itu sebenarnya kata Yesus, datanglah. Maka Petrus turun dari perahu dan berjalan di atas air mendapatkan Yesus. Tetapi ketika dirasanya tiupan angin, takutlah ia, mulai tenggelam, lalu berteriak, Tuhan, tolonglah aku. Heel vaak wanneer we dit stukje lezen, Seringkali kita membaca akan ayat ini, zien we het falen van Petrus. kita melihat kegagalan of jatuhnya Petrus. Op een of andere manier Dengan cara yang lain, zien we dat als eerst. kita melihat hal ini yang pertama. We zien zijn ongeloof. Dan itu kita melihat dengan tidak We kepercayaannya, zien zijn zinken. sehingga dia tenggelam. We zien zijn falen. Dia juga gagal jatuh. Maar we kunnen het ook als volgt zien. Tapi kita juga melihat dengan hal yang lain. Petrus liep op het water. Petrus berjalan di atas air. Wat er ook voor of daarna is gebeurd. Dan apapun yang terjadi, itu yang terjadi. Petrus stapte uit de boot Petrus keluar dari perahunya toen Jezus hem riep. waktu Tuhan Yesus memanggil dia. En liep op het water. Dan dia berjalan di atas air. Ik weet van geen andere persoon voor en of na Petrus, Saya tidak tahu sebelum Petrus dan sesudah Petrus, die nog leed al is overleden, dan yang sudah meninggal, die ooit ook over het water heeft gelopen. dan yang telah berjalan di atas air. Niemand kan het ooit van Petrus afnemen. Itu tidak bisa diambil dari kehidupan Petrus. Ja, hij zonk. Ya memang dia tenggelam, Ja, hij had ongeloof. ya memang dia tidak tidak percaya, Ja, het geloof die hij wel had, tapi apa iman yang dia miliki, heeft hem wel over het water gelopen. dan dia bisa berjalan di atas air. En ja, Petrus zakte weg. Dan memang dia melihat akan hal Hij itu. zakte weg in het water. Dia bertenggelam In pada zijn saat omstandigheden. di dalam situasi itu. Hij was ver uit zijn comfortzone, maar dat zou je ook zijn, denk ik. Karena dia sudah keluar daripada kebiasaan comfort zone-nya. En wat hij ook zou doen, Apa yang dia harus lakukan? hij zou blijven zinken. Dia tetap tenggelam, En dus op dat moment hij riep, Heer, tapi dia pada saat itu berada, dia berseru kepada Tuhan. Heer, ik heb u nodig. Tuhan, aku memerlukan Engkau. Red me. Selamatkan aku. En het is ook op dat moment dat Jezus hem kon redden. Dan pada saat itu juga Tuhan dapat menyelamatkan dia. Toen Petrus het toeliet. Waktu Petrus mengizinkan. En door de falen van Petrus heen, Dan waktu kegagalan Petrus itu, heeft Jezus kunnen laten zien wat overwinning is. Tuhan Yesus dapat memperlihatkan apa itu kemenangan. Want al heeft Petrus uit zijn eigen kracht zakte hij weg. Kalau dia memiliki kekuatannya sendiri, dia memegang itu dan dia akan jatuh kembali ke Jezus hem dalam. wel weer omhoog getrokken Tapi Tuhan Yesus mengangkat dia keluar en hem de overwinning gegeven. dan memberikan dia kemenangan. Weet je, Ketahui, Petrus heeft de stem, de roep van Jezus gehoorzaamd. Petrus mengenal dan memberikan satu jawaban kepada Tuhan dengan ketaatannya. Toen Jezus zei, kom, Waktu Tuhan Yesus mengatakan, datanglah, deed hij het ook. dan dia lakukan. Hij stapte uit de boot. Dia keluar dari perahunya Hij heeft het water gelopen. dan dia berjalan di atas air. Ja, hij stapte weg. Ya memang dia tenggelam. Maar iets wat ik zelf ook heb mogen leren. Dan sini juga saya boleh belajar. Het is beter te falen Itu satu hal, lebih baik kita gagal of jatuh. in de roeping, in de bediening waarmee Jezus jou u heeft geroepen. Lebih baik kita jatuh gagal di mana panggilan yang Tuhan Yesus telah berikan kepada kita. Waarin u gehoorzaam bent geweest. Karena kita taat kepada Tuhan. Dan succes te behalen. Daripada kita mengambil kesuksesan Buiten zijn roeping om voor jou. di luar daripada panggilan Tuhan. Wereld is tijdelijk. Karena kesuksesan di dalam dunia ini hanya sementara. Falen in de wereld is permanent. Tapi kalau jatuh di dalam gagal di dalam dunia ini adalah selamanya. Maar falen in Gods roeping Tapi kita gagal di dalam panggilan Tuhan, is nooit een einde. itu tidak ada akhirnya. Dus falen in Gods roeping Karena jatuh atau gagal di dalam panggilan is Tuhan. een stap waarin Jezus zelf Karena itu adalah satu langkah dari Tuhan Yesus sendiri, zichzelf kan gaan tonen aan ons. di mana dia bisa menyatakan kepada kita. Het is een moment waar we op een gegeven moment de volgende stap kunnen gaan maken. Pada saat kita mengambil langkah berikutnya, En Jezus weer ons uit het water trekt. di mana Tuhan Yesus mengeluarkan kita dari air itu En ons de overwinning geeft. dan memberikan kita kemenangan. En op een gegeven moment ons weer in zijn roeping verder mag doen laten groeien. Dan akhirnya kita bisa meneruskan panggilan Tuhan Yesus dan bisa bertumbuh. Falen in Gods roeping Kegagalan of jatuh di dalam panggilan Tuhan is maar een kleine stap. itu adalah satu langkah berikutnya. Want hij wil juist dat je volledig op hem gaat vertrouwen.
Karena dia kehendak Yesus mau bahwa kita mempercayai Zodat itu. hij zich volledig door je leven heen kan tonen. Bahwa dia benar-benar sungguh dapat mengerjakan itu di dalam kehidupan kita. En een nieuw seizoen van inleiden in je leven. Dan memberikan menemu masa baru, seizoen baru dalam kehidupan kita. Dus eerst, de overwinning is nabij. Dan yang itu yang pertama adalah kemenangan itu sudah kita jangkau. En het tweede, Yang kedua, stap uit je boot. kita keluar dari perahu itu. Beter te falen in Gods roeping Lebih baik kita jatuh di dalam panggilan Tuhan dan succes te hebben zonder God. daripada kita berhasil tanpa Tuhan. Want Gods plan is veel meer, veel groter. Karena Tuhan merindukan lebih banyak lagi, lebih besar In lagi u en mijn leven. di dalam kehidupan saudara dan saya. Want God heeft ons wel geroepen Karena Tuhan Yesus telah memanggil kita om een deel te zijn van die groot almachtig plan. untuk mengambil bagian di dalam rencananya yang besar itu. Amen. Amin. Moet u wat water hebben? Nee. Weet je wel? Weet je wel? Nee? Voor ik van de volgende stap ga, neem ik even een schopje water. Goed. Derde stap. Dus het eerste was, Yang pertama adalah heb je geluisterd? De overwinning is nabij, yes. De tweede stap was, stap uit de boot. Nou, dat, ja, ik merk dat het heel erg gezonken is. Goed. yang lain sudah tenggelam. En dit laatste punt wat ik voor je heb, Yang saya akan bahas dengan saudara itu vind ik yang het terakhir. allerbelangrijkste om te weten. Ya ini kita harus yang penting harus kita ketahui, Dus de laatste stap. yaitu pilihan yang Nou ja, langkah terakhir. deze punt 3 die ik voor je heb, Ya ini yang saya ingin bagikan, is dat we moeten beseffen, bahwa kita harus sadari, dat u moet beseffen, bahwa saudara-saudari dan saya harus sadari, ik altijd moet beseffen, dan saya juga, u en ik zijn het waard. bahwa saudara dan saya sudah siap. Je nieuw seizoen, je overwinning is binnen bereik. Karena untuk memasuki masa depan yang baru Hij dan zijn untuk kracht- menjangkau masa depan yang Omdat hij baru. zijn kracht geeft door middel van zijn Heilige Geest die in ons woont. Dan dia akan memberikan kita kuasa melalui Roh Kudusnya. Hij roept jou om uit je comfortzone te stappen, Dia memanggil kita keluar dari comfort zone kita, zodat hij in ons vallen en opstaan zijn glorie kan tonen aan de wereld om ons heen. sehingga waktu kegagalan kita dia dapat menyatakan kemuliaannya, Het kebesaran. belangrijkste is wat ik net zei, Dan yang penting sekali yang saya telah katakan di die sini, in te beseffen en te weten is, dan bahwa kita harus menyadari je bent het waard. bahwa kita adalah berharga. Waarom weten we dit? Kenapa kita ketahui? Bagaimana kita ketahui? Waarom weten we het waard zijn? Kenapa kita harus ketahui bahwa kita itu berharga? Omdat Jezus Karena Yesus, zelf gekozen heeft. karena Tuhan Yesus sendiri telah memilih Op een heel oncomfortabele manier. dengan suatu saat yang kurang yang tidak nyaman, De prijs te betalen yang harga yang harus dia bayar, voor jou en mijn redding. yang dia lakukan untuk saudara dan saya. Jezus, Yesus, de Zoon van de Almachtige God. putra dari Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Jezus, dan Tuhan Yesus, de Zoon van een God die de hemel en aarde in zijn hand heeft gehad. dan putra Tuhan Allah yang pencipta langit dan bumi, Heeft zichzelf laten bespugen, sehingga mereka sampai dia juga diludahi, laten uitschelden. dan dia juga dihina, Heeft zich laten schoppen en laten slaan. dan dia dianiaya, Gezweet en gemarteld. dan dia juga dicambuk. En als laatste zich laten spijkeren aan een ruw houten kruis. Yang terakhir akhirnya dia terpaku di atas kayu salib. Jezus, de Yesus, Zoon van God, putra Allah, heeft dat gedaan dia lakukan hal itu omdat hij jou waard vindt. karena kita berharga. Hij koos ervoor Dia telah memilih jalan om itu zijn eigen ik, untuk dia punya keakuannya, de Zoon van God, itu putra Allah ya, opzij te schuiven. untuk menyingkirkan dia punya keakuannya Omdat hij u en ik in gedachten had. karena dia mengingat akan saudara dan saya. Want hij wist Karena dia ketahui, dat hij hiermee onze vrijheid zou kopen. karena dia mengetahui dengan cara jalan ini dia membebaskan kita. De vrijheid Dan kebebasan itu, kemerdekaan itu, een plek in de hemel te hebben. dan itu yang kita diberikan tempat di surga. Een plek dicht bij God. Tempat yang dekat dengan Tuhan. Persoonlijke relatie met de almachtige schepper van hemel en aarde. Dan itu dalam satu hubungan pribadi yang dengan pencipta kita yang menciptakan surga dan bumi ini. En wij die Jezus Christus dan aannemen, Dan kita menerima Tuhan Yesus, beseffen we dat we het waard zijn. kita harus sadari bahwa kita begitu berharga. En Matthäus 26 vers 39 in de Nieuwe Bijbelvertaling staat er dan. Hij liep nog een stukje verder, knielde toen en bad diep voorover op. Vader, als het mogelijk is, laat deze beker mij voorbij gaan. Hij twijfelde. De Zoon van God twijfelde. Maar laat het niet gebeuren zoals ik het wil, maar zoals u het wilt. Hij bleef gehoorzaam.
Matius 26 ayat 39 di sini mengatakan, maka ia maju sedikit lalu sujud dan berdoa katanya, ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku. Dia adalah putra Allah, dia mengatakan ini. Tetapi janganlah seperti yang kau kehendaki, melainkan seperti yang engkau kehendaki. Hier lezen we. Di sini kita telah membaca Jezus die graag naar uitkeek wat zal gebeuren. bahwa Tuhan Yesus telah mengetahui apa yang akan terjadi. Jezus, Yesus, 100% mens. dia adalah sebagai manusia 100%, 100% God. 100% Tuhan. Waarom zou hij dit hoeven doen? Kenapa dia lakukan hal ini? Hij heeft ons niet nodig. Dia tidak perlu memerlukan kita. Hij kan zo een nieuwe schepping creëren. Dia dapat melakukan ciptakan yang baru. Het is zijn liefde. Tapi karena kasihnya, Hij houdt van heel de creatie. karena dia mengasihi Hij houdt ciptaannya, ons in zijn hand. dia mengasihi kita, dia memegang kita di dalam Hij tangannya. koos ervoor om deze pad te Hij koos ervoor om deze pad te bewandelen. Dia memilih jalan ini untuk dijalaninya De reis op het einde te belopen. dan untuk menjalani perjalanan yang penuh dengan itu. Hij heeft ons niet nodig. Dia sebetulnya tidak memerlukan kita. Hij heeft u en mij niet nodig. Dia tidak memerlukan saudara dan saya, En toch heeft hij ervoor gekozen tapi tahu dia ambil jalan ini om deze lijdensweg. untuk menjaga perjalanan ini. Ik kan garanderen dat de meesten ons niet eens kunnen gaan lopen. Barang saya masih kasih garansi bahwa kita tidak dapat melakukannya. Voor jou en voor mij te lopen. Dia lakukan ini untuk saudara dan saya. Het waren ook uiteindelijk niet de spijkers. Dan akhirnya dengan paku itu, Het waren niet de spijkers bukan paku-paku itu die Jezus aan het kruis hielden. yang telah memaku dia di atas kayu salib, Hij kon er zo vanaf. karena dia bisa melepaskannya. Het was zijn liefde. Het was zijn liefde voor u en voor mij. Hij Tapi had, karena jou- kasih Tuhan untuk saudara dan saya, hij had u en mij in gedachten toen hij aan het kruis. dia ingat akan saudara dan saya waktu dia tergantung di atas Hij kayu salib. hing daar Dia tergantung di atas kayu salib uit vrije wil. dengan keinginannya sendiri, Uit liefde. karena kasihnya, Uit liefde. karena kasihnya Voor u en voor mij. untuk saudara dan Hij had saya. ons elk in gedachten. Itu apa yang dia sudah Hij rencanakan daarheen. waktu dia tergantung di atas kayu salib. Hierdoor weten wij nu Di sini kita mengetahui hal ini, dat wat we ook gedaan hebben in het verleden, dan apapun yang kita telah lakukan masa lampau kita, wie wij ook denken dat we zijn, dan bahwa kita berpikir siapa kita adanya, of we wel of niet van onszelf houden, dan apakah kita mengasihi kita, hij vindt het waard kita adalah berharga om voor jou aan het kruis te hangen, bahwa dia telah menggantungkan atau tergantung di atas kayu voor mij te hangen. untuk kehidupanku. De Zoon van de Almachtige God Putra dari Allah yang Maha vindt Kuasa, jou en mij meer dan genoeg waard. dan bahwa dia telah begitu berharga. Wie zijn wij dan te denken dat we dat niet zijn? Kita berpikir siapa kita adanya. Wie zijn wij dan te denken dat we dat niet zijn? Siapa kita berpikir bahwa kita siapa ini adalah. Luister niet naar de leugens van de vijand. Janganlah kita mendengar akan tipuan bisikan daripada Die si probeert je onderuit te halen. yang membuat kita menjadi jatuh, Die tidak ada probeert te perlawanan, kleineren. membuat kita menjadi lagi Die putus probeert te asa, zeggen dat je het niet kan. bahwa dia berkata bahwa kita tidak sanggup Hou lagi, je vast aan de gedachte dat Jezus dan kita memegang Yesus. Yesus, bahwa Tuhan Yesus, jou meer dan waard vindt. bahwa kita begitu berharga di Dat hadapan hij Tuhan, zelf de dood voor jou heeft overwonnen. sehingga dia telah mengalahkan maut untuk kita. Dat hij een leidersweg gegaan is voor u en voor mij. Apa yang dia lakukan di dalam perjalanan kehidupan, dia telah lakukan untuk kita semua, Wij zijn meer dan waard. karena kita lebih dari berharga. Daarom weten wij, Dan kita mengetahui saat er ini is een nieuw seizoen komst. bahwa ini adalah masa depan yang baru, menemukan masa baru U voor mij, untuk saudara dan saya, voor Lifehouse Nederland, untuk Lifehouse di Belanda, voor Amsterdam, untuk Amsterdam, Rotterdam, Rotterdam, Zwolle. dan Zwolle. Het is een nieuw seizoen op komst. Dan ini adalah season yang baru yang kita akan temukan. Onze overwinning is binnen bereik. Karena kemenangan itu kita sudah jangkau. Want hij zijn kracht geeft door zijn Heilige Geest. Dia telah memberikan kekuatan kekuasaannya melalui Roh Kudusnya. Hij roept u en mij uit onze comfortzone te stappen. Dia memanggil saudara dan saya untuk keluar dari comfort zone kita. Zodat hij door onze vallen en opstaan zichzelf kan tonen aan de wereld om ons heen. Sehingga melalui kegagalan kita, dia dapat memperlihatkan begitu besar Je karyanya. bent het meer dan waard. Karena kita begitu berharga. Dit weten wij, Dan kita ketahui omdat hij zelf de prijs heeft betaald voor ons. bahwa dia telah membayar harganya untuk saudara dan saya. En in 1 Korinthe 15 vers 58 staat er dan. Karena di dalam 1 Korintus 15, Dus je weet het, je overwinning is nabij, hij roept je uit je comfortzone, je bent het meer dan waard.
En daarom, Oleh sebab itu, mijn geliefde broeders en zusters, wees standvastig, onwankelbaar, altijd overvloedig in het werk van de Heer. In de wetenschap dat de overwinning nabij is. Dat je uit de boot dient te stappen. In de wetenschap dat je het meer dan waard bent. Dat die inspanning niet te vergeefs is in de Heer. Dat betekent dat wat we nu ook meemaken. Ja, lees maar sorry. 1 Korintus 15 ayat 58 mengatakan, karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Daarom weten wij, Oleh sebab kita mengetahui het beste is nog op komst. bahwa yang terbaik akan datang, De nieuw seizoen is nog altijd op komst. menemukan masa depan yang baru yang akan datang, Omdat wij nu beseffen. karena kita telah menyadari Ik hoop dat je vandaag nog beseffen. bahwa dan kita boleh sadari Dat God veel meer voor je in petto heeft. bahwa Tuhan memiliki atau mempunyai satu hal yang luar Het biasa beste untuk nog kita, voor je heeft klaarstaan. dan Dia sudah menyediakan buat kita semua. Wat u vandaag op dit moment meemaakt. Dan apapun yang saat ini kita alami, Onze toekomstige overwinningen bahwa masa depan kita dan itu sudah kemenangan altijd groter zijn itu lebih besar dari apa kita alami saat ini. dan onze situatie van vandaag. Itu lebih besar dari apa yang kita saat ini alami. Hoe mooi is dat? Luar biasa akan hal itu. Wees dus dankbaar. Oleh sebab itu kita bersyukur. We leven niet om gered te worden. Kita hidup bukan hanya untuk diselamatkan We saja, leven omdat we gered zijn. tapi kita hidup sudah We zijn diselamatkan. bevrijd. Kita sudah dibebaskan. We hebben zijn Heilige Geest mogen ontvangen. Kita boleh menerima Tuhan Want Roh daagt Kudus. ons uit om zijn roeping te volgen. Dan itu voor juga jullie. satu bagaimana Dia memanggil kita. En Hij heeft u meer dan waard gemaakt. Karena Dia membuat kita menjadi yang berharga. En dat Hij de prijs daarvoor betaald heeft. Karena Dia telah membayar harganya. En daarom weet ik, Oleh sebab itu aku tahu satu hal. een nieuw seizoen Di dalam menemukan masa depan yang baru is ini, altijd op komst. itu sudah ada. Amen. Amin. Graag wil ik ook voor jullie bidden. Saya ingin berdoa saudara-saudara sekalian. Want dit woord heeft mij heel erg aangeraakt toen ik het voorbereidde. Waktu saya mempersiapkan firman ini begitu menjamah saya. Ik heb delen hiervan ook in Rotterdam mogen uitspreken. Dan saya juga boleh mengatakan ini di Rotterdam. En ik wil over jullie allen uitspreken ook. Dan saya juga mau berkata kepada saudara-saudara sekalian. Een nieuw seizoen is op komst. Menemukan masa depan yang baru itu De sudah datang. overwinning is nabij. Karena kemenangan itu Stap sudah uit je kita. boot. Keluar dari Je perahu. bent meer dan waard. Karena kita lebih berharga. Wil je de Heilige Geest ontvangen? Dan apa saudara mau menerima Roh Kudus itu? Wil je uitgedaagd worden om een roeping, een bestaansreden te vinden voor je leven? Apakah kita mau ditantang oleh Tuhan bagaimana menghadapi dalam kehidupan itu? Wil je een leven leiden met besef dat je meer dan waard bent? Apakah kita mau menjalani kehidupan itu bahwa kehidupan kita itu begitu Een berharga? leven van echte rijkdom. Bahwa itu adalah satu kekayaan, Niet een rijkdom met getallen op je bankrekening, bukan itu kekayaan yang ada di bank rekening maar aja. een rijkdom dat te weten. Nah, itu Rijkdom te weten tapi kita harus ketahui dat wij bestaan voor een reden. bahwa kita berdiri, Dat wij bestaan voor een reden. kita ada saat ini ada alasannya. Dat we mogen leven met ons bestaansreden. Waarom ben ik hier? Oh, nu weet ik het. Bagaimana kita hidup dengan mengetahui bahwa kenapa kita ada. En die rijkdom kan geen situatie in de wereld ons afpakken. Dan keadaan itu dan kekayaan itu tidak dapat merampas dalam kehidupan Geen kita. recessie, Tidak ada resesi, geen falende hypotheken. tidak ada dengan hipotek, Wat het ook mag zijn. dan apapun halnya. De wereld kan het nooit van ons afpakken. Itu tidak bisa direbut daripada Ik kita. wil graag voor jullie bidden. Saya akan ingin berdoa untuk saudara sekalian Dat we met z'n allen het nieuw seizoen mogen inlopen. bahwa kita bersama-sama masuki menemukan masa depan yang baru. Mag dat? Boleh? Dalam kesempatan itu mari kita bangkit berdiri. Halleluja Jezus. Halleluja Jezus. Dank u wel Heer voor uw geweldig levende woord Heer. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman-Mu yang hidup, Die ons persoonlijk zo aanraakt en diep door onze harten heen schiet. yang begitu menjamah personal hidup kami Tuhan, Nee, melihat seluruhnya. Wanneer wij uw waarheid beseffen, Kalau kami mengetahui akan kebenaran-Mu Tuhan, dat wij meer dan waard zijn. bahwa kami begitu berharga, Dat u ons roept om uit onze comfortzone te stappen. bahwa Engkau telah memanggil kami untuk keluar
keluar daripada comfort zone Dat kami. de overwinning nabij Dan is. sehingga kami mengetahui bahwa kemenangan itu Hoe sudah mooi dekat, is, sudah mooi is jatuh. om te weten dat een nieuw seizoen op komst is. Dan kami begitu senang kami menemukan akan masa depan yang baru En ini. die nog mooier is dan het seizoen die we hiervoor hebben gehad. Dan juga mengetahui bahwa kita juga dengan sukacita menjangkau akan hal itu. Dat we onze relatie met u mogen gaan versterken. Sehingga kami juga boleh dikuatkan kembali. Door middel van die Heilige Geest die in ons woont. Melalui Roh Kudus yang tinggal di dalam kandungan kami. Dat we onze overwinning mogen behalen over onze ziekte. Sehingga kami boleh memenangkan kepada kesakitan kami. Over onze financiële situatie. Akan ekonomi kami Tuhan. Over onze familierelatie misschien. Juga dengan keadaan keluarga kami. Onze werksituatie. Dengan keadaan pekerjaan kami. Heer, dat we een overwinning mogen gaan behalen. Sehingga kami boleh meraih kemenangan Door middel van die itu. Heilige Geest die in ons Melalui woont. Roh Kudus yang hidup di dalam kami. Wij de kracht daarvoor hebben. Heer. Kami boleh menerima kuasa itu Tuhan. Dank u wel, Heer, dat u ons uitdaagt. Terima kasih Tuhan bahwa Engkau menantang kami. Uitdaagt. Menantang kami. En verder te gaan en deel te zijn is veel groter dan onszelf. Untuk lebih lagi maju Tuhan di dalam rencanamu Tuhan. Ons uitdaagt. Engkau telah menantang kami. Om verder te gaan dan onze logica en denken. Untuk lebih lagi daripada apa yang kami pikirkan. Ons uitdaagt om uit onze boot te stappen. Untuk Engkau menantang kami untuk keluar daripada perahu kami. Uit onze comfortzone. Daripada kebiasaan kami Tuhan. Zodat we volledig afhankelijk zijn van u. Sehingga kami benar bergantung En kepada dat u uzelf, uw liefde kan tonen door ons heen. Sehingga Engkau dapat memperlihatkan kasih-Mu di dalam Aan kehidupan de kami. mensen die wij in ons eigen leven hebben. Sehingga kami dapat memperlihatkan kepada mereka yang ada di En sekeliling kita. Heer, dank u wel Dan itu terima kasih Tuhan. voor de prijs die u hebt betaald. Untuk harga yang Kau telah bayar lunas Tuhan. Omdat u mij meer dan waard vindt. Dan Engkau mau mengadakan relasi dalam Dat u ons kehidupan kami. allemaal hier meer dan waard vindt. Karena kami begitu berharga Tuhan. Dat u almachtige God Bahwa Engkau Allah yang maha kuasa. die lijdensweg heeft behaald. Yang menjalani perjalanan yang Heeft begitu gelopen. yang telah jalani. Heeft gelopen en uit heeft gelopen. Dan Engkau telah menjaga dan telah Die menyelesaikannya. uw werk hebt afgemaakt. Dan Engkau telah melakukan pekerjaan yang selesai. Niet hebt opgegeven. Dan tidak menyerah. Laat dat ook een bemoediging zijn voor ons allemaal. Biarlah ini juga satu dorongan buat kita semua. Om niet op te geven. Bahwa kita tidak boleh menyerah. Omdat u dat ook niet voor mij hebt gedaan. Dan karena apa yang Kau telah lakukan buatku. Heer, dank u wel, Terima Jezus. kasih Tuhan Yesus. U bent een groot almachtig. Engkau adalah Allah yang maha kuasa. Heer, ik wil uw gemeente, Heer. Engkau ini adalah jemaatmu. Zegen, Heer. Berkati Tuhan. Wil u de kracht van de Heilige Geest, Heer, dat u dat over hen heen mag storten, Heer. Bahwa Engkau telah mencurahkan Roh-Mu yang kudus Dat di de tempat Heilige ini. Geest mag uitwerken, Heer. Bahwa dapat dikerjakan. Dat we u volledig mogen gaan vertrouwen, Jezus. Bahwa kita boleh benar-benar percaya kepadamu. Wanneer u ons roept, Bahwa yang Engkau yang memanggil kita. uit onze zekerheden te bestappen. Keluar daripada Dat we u keyakinan mogen kami. vertrouwen, Heer. Dan penuh dengan Om kepercayaan eruit te stappen. untuk keluar dari situ. En te kijken naar u alleen, Heer. Dan kemana yang Kau mau bawa kami. Zodat we ook over onze eigen water mogen gaan lopen, Heer. Sehingga kami boleh berjalan di atas kehidupan kami. Dat u Di air ons ini. de overwinning mag geven, Heer. Sehingga Engkau telah mau memberikan kami kemenangan. En Heer, ik vraag u dat besef van waarde. Oleh sebab itu Tuhan sadari kami. De waarde die u voor ons hebt betaald, Heer. Di mana kenapa kami Dat telah we dibayar. daar ook dat de deur uit mogen gaan lopen, dat besef. Dan kita kalau keluar dari pintu ini dan menyadari. Met hoofd omhoog geheven. Dan Engkau telah memberikan pengharapan. Wat de wereld ook mag zeggen over ons. Apapun yang dikatakan dunia Wat de untuk wereld kita. ook ons voor ons voeten mag proberen te gooien. Dan apa juga yang dunia bilangkan. Dat we weten we meer dan waard zijn. Dan kita mengetahui bahwa kita lebih berharga Heer, di u bent dalam een Engkau. groot, almachtig God. Engkau adalah Allah yang maha kuasa. En u woont in ieder van ons die u hebt aangenomen. Engkau tinggal dan hidup di dalam U setiap kita. hebt gekozen om ons nodig te hebben. Engkau telah memilih. U hebt gekozen om ons nodig te hebben. Engkau memilih untuk Engkau memerlukan kami. Hier zijn wij, Jezus. Inilah kami Tuhan Hier Yesus. is uw gemeente, Heer. Inilah jemaatmu Tuhan. Wij willen Kami mau door u gebruikt te worden. dipakai oleh Engkau Om uw koninkrijk te bouwen. untuk membangun Om de kerajaan, stad te bereiken, Heer. untuk membesarkan Om onze kerajaan, vrienden en familie te bereiken, Heer. untuk menjangkau kami Om de keluarga mensen kami, met wie jij langs nog niet hebt gesproken ook te bereiken, Heer. untuk menjangkau mereka yang kita bersama-sama Zodat we bercerita, straks in de hemel elkaar mogen tegenkomen. sehingga kami boleh bertemu lagi di surga Dicht bij u, Jezus. dekat dengan Engkau Yesus. Vrees zij de heilige naam. Puji namamu Tuhan Yesus. Halleluja, Yesus. Haleluya. In Jezus' geweldige Dalam mooie nama naam. Tuhan Yesus yang En luar wij biasa. zeggen, Haleluya. Amen. Amin. Amen. En amen.
weer bemoedigd hebt, Vader. Vader, dat onze focus weer op u zet, op u richt, Vader. En dat wij inderdaad mogen beseffen, Vader, er is een new things to come, Vader. Heer, nieuwe dingen wilt u doen, Vader. Vader, u wilt ons meenemen. En inderdaad, u vindt ons waard, Vader. En u wilt ons gebruiken als kanaal, Heer. En soms ervaren wij, soms voelen wij, Heer, dat we gefaald hebben. Maar dank u wel, Heer, dat u ons weer uw hand reikt en ons weer eruit trekt, Vader. Dat wij verder mogen gaan met u, Vader. En dank u wel dat u altijd nabij bent. Heer, dat u er bent, Heer, iedere dag van ons leven, Vader. Heer, dank u wel voor Michael en Penny, Vader. Dank u wel dat u hem gebruikt hebt als kanaal, Heer, om dit woord ook aan ons door te geven, Vader. Heer, waar we de komende week ook in ons hart verder mogen uitwerken, Vader. Dat u kan doen door uw Heilige Geest, Heer. Heer, dank u wel dat u ook een bediening zegent in Rotterdam, Vader. Heer, dank u wel dat u hem ook gebruiken wilt daar, om die plaats ook te zegenen, Vader. En uw evangelie ook te verkondigen, Heer. Dank u wel, Heer, dat u hem gebruikt als een kanaal. Tot eer en glorie van uw heilige naam, Heer. Heer, dank u wel, Heer, dat we ook mogen bidden, Vader, voor alle die ziek zijn, Vader, of niet lekker zijn, Heer. En dank u wel, Heer, ook voor broeder John, Vader, Heer. En dank u wel dat u aan het oprichten bent, Vader, dat het steeds beter met hem gaat, Heer. Dat u bezig bent met hem, Vader. Heer, en dat onze genezing in uw handen is, Vader. Heer, uw woord zegt, Vader, uw striemen zijn onze genezing geworden, Vader. En dank u wel, Heer, dat we ze mogen opdragen aan u, Vader. Dat u de zwakken weer nieuwe kracht wil geven, Heer. Heer, dank u wel, Vader. En zo ook de komende week leggen we in uw handen, Vader. En Vader, we willen graag naar huis gaan, Heer, maar met uw zegen, Vader. Dus broeders en zusters, daarom vraag ik u om uw handen op te heffen naar God. En dat wij in afhankelijkheid zijn van u, Heer. En wij weten, Vader, dat wij u nodig hebben, iedere dag, ieder moment, ook nu, Heer. Dus lieve broeder, lieve zuster, ga naar huis met de liefde van God de Vader. En de genade van de Heer Jezus Christus. En de gemeenschap van de Heilige Geest, zoals we net gehoord hebben. Die zo belangrijke gemeenschap van de Heilige Geest. Tot en met Maranatha, de Heer Jezus terugkomt. En iedereen die dat gelooft zegt, Amen.